Humphreys. Taylor Crossdale mewn I drad Rio Dyer sy'n cael cyfle I droi. Humphreys eto mewn â hi. Rhydaman yn clirio dim ond cyn belled a Bog. Bog yn croesi. Tyrese Owen yno. A Humphreys ar cyffyrddiad a'r arbediad yn y diwedd gan Luke Martin. Wel, Humphreys ar ergyd gynta. Ond Martel Taylor Crossdale yn ceisio cyfeirio'r bêl heibio I Luke Martin yn y gôl. Hwlffordd yn cadw'r ffydd a thafliadau hir. Lee Jenkins. Tabonen helpu ddi mlaen! Ac ar arbediad gan Luke Martin, peniad Dan Hawkins yn syth ato fe. Mae Hawkins yn methu credu bod e ddim wedi sgorio. Mae llawer o ansawdd ar safon yn yr hanner cynta yma. Digon o frwdfrydedd gan dîm Griff Harrison. Mae yna dacl wyllt fanna. A rhaid bod hon yn garden. Wel, mae'n gerdyn melyn. A dwi'n meddwl bod Nick Arnold yn ffodus. Mae wedi cymryd chwaraewr Hwlffordd allan. O'n I yn meddwl a fydde Ryan Kenny yn ystyried coch yn y sefyllfa yma. Bas ymlaen, Tristan Jenkins! Yn tynnu'r ergyd tro dde heibio'r postyn. Cyfle gore Rhydaman yn yr hanner cynta yma. Ergyd nerthol tro dde, heibio Ifan Not, ond heibio'r postyn hefyd. Samuel tu hwnt I Harry John. Mae'n groesiad da I lwybr Lewis Reid. Reid ar ei drod chwith! Yn tynnu'r bêl heibio'r postyn. Wel, 2 gyfle mewn 2 funud I Rhydaman I fynd ar y blaen, a maen nhw'n sicr yn y gêm hon. Hwlffordd dim, Rhydaman dim, ar drothwy'r hanner. Hwlffordd yn dyfal barhau ar tafliad hir gan Lee Jenkins. Jenkins yn uchel tuag at Hawkins, un o'r rhai byra ar y ca, a dyma Dyer ar draws. Dyer yn erbyn Ellis Williams. Dyer chwaraeodd ar y lefel cyngrair y de tymor diwetha gyda Llansawel. Hawkins mlaen at Jenkins, yn ei benio I nôl mewn ar peniad gan Ricky Watts yr eilydd. Wel, popeth yn deillio, dafliad hir, Lee Jenkins yn y lle cynta. Peniad Jenkins ar draws, a peniad Ricky Watts yn curo Luke Martin yn y gôl. Williams yn edrych ar ryddhau Tristan Jenkins oedd y bas wedi cael ei darllen yn dda gan Bog, a mae wedi parhau a'i rediad Oscar Bog. Dim ond Martel Taylor Crossdale sy'n yn y canol. Mae'n gofod troi am yn ôl I gadw'r meddiant, mae Dyer yno. Sgiliau hyfryd gan Harry John. John tu fewn at Bog. Bog yn helpu'r bêl mlaen. Taylor Crossdale! Yn dyblu mantais Hwlffordd. A mae ganddyn nhw nawr 1 trod ym pedwaredd rown Cwpan Cymru, ac yn y diwedd Martel Taylor Crossdale yn torri calonau Rhydaman. Cic rydd, ychydig tu allan i'r cwrt Cosby. Tristan Jenkins a Liam Samuel drosti. Jenkins ar arbediad yn un dda gan Ifan Not yn y gôl. Ar y gosa mae Rhydaman wedi dod yn yr ail hanner.